السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Bapak-bapak, teman-teman lebih ke hadirin, saudara-saudara sellekki, tokoh-tokoh masyarakat, pegawai syarah kita, panitia pembangunan masjid kita Al Ansor, jamaah salat subuh, ibu-ibu yang insya Allah semoga kita senantiasa berada dalam keadaan kondisi bimbingan, hidayah dan inayah taufiknya kepada Allah, kepada kita sekalian. Nassabariwi pakkamase simatane ritu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pada lao ridi maneng. Nasaba agama sukku, nikmat malebbi, pakkamase utama pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nassabariwi pada engkaki hadire. Sebenarnya itu salat subuh berat. Nasaba mage, okkoi assennang-sennangeng te monro na iteddu. Jadi itu sempajang subuh e termasuk keutamaan. Innal fajri kana masyhuda. Sesungguhnya salat subuh itu disaksikan oleh para malaikat. Salawat nennia mapassalama masse lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menjadi syarat setiap pembicaraan yang baik, hukumna nakennaki kewajiban massalawa lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkai nautus Puang Allah Ta'ala ko lebo'na lino, passukku tagi-tagiwi ajaranna tau linoe. Pa ero maladde je tu penting okko lino, iyami tauwe be. Iyaro sisae macciomi. Nasana olokolo'e, sapingnge, tedongnge, macciomi ko tu linoe. Jadi iyanaro barakka pakkamasena Puang Allah Ta'ala lao ri sesena tau linoe, laiutuskangngi nabi mabbempingeng. Jadi itu assosorenna kenabiang sibawa kerasulangnge, pembimbing khusus. Sarekkoammengngi ero tauwe aja napusa tuo. Madduppung-duppung 25 nabi, engka to kada 124.000 nabi sibawa suro nautus Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro nabi-nabi dioloe sibawa suroe, siddi onroang, siddi to nabi. Biasa siddi suku, dua nabi. Ero Bani Israil sibawa Nabi Musa alaihissalam, Nabi Harun, siddi mo zaman, siddi wettu, siddi to onroang Mesir. Ya. Biasa kaum Tubba, kaum Madian. Laipanonnoreng maneng nabi, sarekkoammengngi masennangngi tuo. Pak, Masya Allah, bapak-bapak, teman lebih kengke hadire, iji tunrongngi lino, iya ko engka tau tali masussa tuo, demi je nalolongeng apa tiro petunjuk pole ri Puang Allah Ta'ala itu tau itu. Naiya lino yonroi nyameng pakaje, ya seddi rasa-rasa ero kada kawe maneng kaje. Iya lino yonroi kanja'na. Ya. Pak, ibandingi ero atuo-tuotta ko laleng pettanna temu-temu lebbita indo'ta. Anro macipi yonroi, lengkap moi pakkakasa ko ri laleng tapi de naipake. Bara makkeda engka matatta, engka doccilitta, engka timutta, ajeta, de pato jokka. Tapi makanja mato ko ri laleng yonroi tuo, tuo mato, tuo mato. Iya mana iya lino yonroi, jamaah salat subuh yang sama hadir. Pada je ko de nagaga agaga, digaga. Ya. De namiga suruga ko lino, na de nakkeda te ko kaje suruga tu monro. De metto gaga suruga ko lino, de moje pekko, anu, muko tu lengkapna gagammu, engka maneng, engka kekurangan, muko tu tette engka kekurangan. Iya lekko dalle mega istana, galummu maloang, dare'mu maloang, pakkakasaddi engka maneng papole, engka sikakurang, nulle de nialing anak. Cinnaku kepunna anak, warampara paeganna, de gaga mana i matu iya gage. De gaga to suku, engka si tau mega anakna, macipi-cipi sia tutuonna. Weh, iya ko anak malappo, tapi weh, ekonomi sia aja makura. Iya lino jamaah salat subuh sama hadir, de metto, tania anro suku. Iya ko siaga eganna ayat, ya, mo eganna podani makkeda, "Wa mal hayatud dunya illa mataul gurur, wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun. Wal akhiratu khairu wa abqa." Jadi, massossoreng, naiya alena, ale malebbina Nabi Muhammad, siddimi risalana Nabi itu, siddimi. "Ani'buduni hadza siratan mustaqima." Sembahlah Allah, itulah jalan yang lurus. "Ani'budullah wajtanibut taghut." Assompaki lao ri Puang Allah, mappamula neneta Adam, yang nabi, yang rasul diutus, semuanya misinya menyembah Allah. Assompami lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ani'budullah, sembahlah Rabbmu, pencipta dan pengaturmu dan pemeliharamu, hadza siratal mustaqima." Iyanaro yaseng laleng malempu. Iya je tu laleng malempu, talijillawe engkani, iruntu'ni di bangsanata ya, alhamdulillah. Pa okkoni ri laleng atturu'e, ri laleng assompangeng lao ri Puang Allah, iyanaro yaseng laleng malempu. Magi pale natali to makkeda mopa, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim." Menjadi syarat ya ko ri lele ri sesena sempajangnge ro surah Al-Fatihah. De natokko laleng majjalengkoe monro, natali ipau mopi ero ku surah Al-Fatihah, makkeda, "Ihdinas siratal mustaqim." Mancaji syariat, mancaji rukungngi ri sesena tau napalae surah Al-Fatihah, de nawedding de naibaca surah Al-Fatihah narekko to massempajang. Tapi di ustadz e, yale moi kebijaksanaan, yako melo moi kasi massempajang, natakko de haje napalai, suruh melo mabbere jama. Iyana lomo tu mangeribi, issa, subuh, tellumpuleng, aga natu ko demo pa napalai natalina. Napau te kuro imam yolo, ye. Nah, iyaro salat itu khusyuk, engka saat-saat keindahan salat itu memudahkan segala bentuk memori organ tubuh kita interaktif kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hidayah dan inayah ini seperti hanya dengan membaca surah Al-Fatihah itu tidak mudah, tidak gampang, apalagi dengan isi-isinya, kemudian dengan makna-maknanya itu luar biasa, jamaah salat subuh. Sebab magi ro surah Al-Fatihah na heba, Ummul Kitab, okko maneng ero tassingkerru, iyaro ayat 30 juz, okko surah Al-Fatihah. Barakallah jamaah salat subuh yang sama hadir. Ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paccappurengngi, de nagaga nabi. Laitutu'ni kerisalahangnge, laitutu'ni ero wahyue, okko ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ero ayat paccappurengnge turung Al-Maidah ayat 3, makkeda, "A'udzubillahi minasyaitonir," kanja'na. Engka hadis pura runtu makkeda bennengnge okko Yahudi nonno iya aya'e naperingatiwi secara besar-besaran setiap tahun. Agaro, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-yauma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dinan." Tellu kalimat malampe-lampe, makkeda, "Pada hari ini telah kusempurnakan din ini." Sukkuni, purani mammusu tauwe, purani massekka tauwe, purani mappuasa, purani berhaji, purani berumrah, dena gaga ajarang sangadinna purani nappitang ale malebbina Nabi Muhammad sallam. Ri tellue perkara, iyanaritu maddupa werekkada, iyarega maddupa pangkaukeng, iyarega sahabat malebbina pigau'i natakko de nataguri Nabitta, wedding yala rujukan para sahabat. Abu Bakar yang melakukan sebuah pekerjaan, kemudian Nabi tidak menegurnya, itu sebuah ketetapan yang boleh dijadikan sebuah rujukan dalam kehidupan berislam. Kemudian, "Wa atmamtu alaikum ni'mati," dua kesempurnaan. Sibawa okko toiro napassukku toni Puang Allah Ta'ala nikma'e ko agama itu. Jadi itu agamata, idi agama sellengnge, asukkureng nikmat. Isseng na jitu Yahudi Nasrani, iya kanja nattamai selleng, saba yako tali bertahangi koro kitabna ro, depa nasukku. Iya asukkurenna, lelepi lao kuri ajaranna ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba engka mui keterangan penjelasanna ko kitab Injilna, makkeda engka tu tau matu melo yutus Engka tu tau matu melo pole mero, yasengngi Ahmad, engka mija ko Al-Quran itu, "Wa idh qala Isa ibn Maryam, ya bani Israila, inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat taurati wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Anja'ni ro sila, maka mopa ega penjelasan-penjelasan ko Al-Quran mengenai ro kitab-kitabna tau sebelumta. Jadi, de naga takkancini pola hidupna tau itu, narekko yalenni apa, bettuanna ada sukku tagi-tagini iyatu tauwe, yako yalengngi apa tiroang, natakko yalengngi petunjuk atinna, Pak, iyami je poko teppa ko lino e. Ya, yako dega teppa na tauwe dega je gunana tuo. Maderri mi di ustaz, maderri ki seddi manenna paui, tapi engka toji ayat makkada, iyaro ayat e de nawedding disebbu-sebbu sebab engka to tau lolongengngi apa tiroang nasaba ipau iyaro ayat e. Jadi di ustaz itu dua bahayata. Siddi, paui ayat e. Namo iko natuju. Pangka to tu ayat ustaz. Ya. Den cocok itu ustaz ko tali umma mi napatuju, napatuju, napatuju. Sekka ko, sekka ko. Assempajang ko, assempajang ko. Anu, idi engka to, engka to, itu ustaz, dua bahayana siddi. Paccalla pole ko Puang Allah Taala natajeng. Dua, iyaro ko tu maccarama, mitau ki singgung tau e. Pak, itu tu ceramah, Pak, melo dampeng, de naje tu maccarama ko ki Masjid Al Ansor, dijalankan meniro, anu, maka dia, fadzakir. Ya. Saya jadi nalenga biasa teh kasi an pada kak penno ni kapa jadi nalenga, Pak, kuat ko Al Ansor. Oi, nak demper nggak lo timur bulo. Malam ke-30. Iya, ceramah, Pak, tania jadwal. Passilli malam ke-30. Loko dei, Pak, ku adaku. Jadi magi ro malam 30. Nasa, aja na telo. Ternyata pale, pappasilena ko Al Ansor. Mopa kitu, Pak. Masya Allah, luar biasa. Wa raditu lakumul Islam dinan. Napurio napurennu tu Puang Allah Taala agamata. Jadi, itu ampai okko lino ye. Napadicengi Puang Allah Taala atuo-tuoanna to mateppe'e. Tabe, mopekko sussata di to mateppe'e, manyamengngi ha. Manyamengngi, iya. Idi pabbere jamaah e, tali manyameng tasedding, iya. Iya nengka tauwe mabbicara makkeda we manyameng-nyameng sedding pappineddiku je tu ko lino, Pak, itu teh makkukko dareke tu tumpara. Iya mo tu ko engka tau magaga atuo-tuoangnge, di paje e. Di patubaja pada tau. Maddareke tu tauwe, Pak. Pak, iyaro tauwe deni ale dareke tu, tau mateppe'na, Pak, tau mateppe'na mi ba Puang Allah Taala penno ko tuo-tuoangnge. Iya ko dega teppe'na tau ina tali kurang iya tu mo mega gaganna. Iya. Pak, iya moje tu tau mega gaganna mariolo ma isseng kada mi tau ge ko to millau atau maga. Iya. Dipa je namakanja tudangnge, mareppaka sapiseng aja jolo manu, anu, iya, mareppa. Engka ro oto e manre ko anu e. Nappa je ro 300 karung iduppa. Engka mopa 2 hetto melo sangki dah we. Dampa-dampangi jolo depa de dapi maccuri-curita. Di itu nasempa to maccurita. De napadi di pattite gare nikmat nalingi pula. Tenang itu. Iyana iya asugiretta. Iyana kebahagiatta tuo ko lino engka tu doata, engka doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Iyana yaseng hasanana lino he. Iya tona hasanana akhirat e, persakona. Iya matu hasanana akhirat tu, insya Allah ko mopaki, ko salama matu mate. Pak, tu melo tama suruga, na iya risikona suruga, tu mate pa. Oh, di tu mate. Iya. Apalagi melo dampeng apa idi macoa-coa itu, bangsa naku ne, aleku nawala contoh. Aja na je namega keterangetta. Ciddi mene tu yang ngoloi. Ya. Yo kori teta lai tilokku tu bakingnge me. Masela-sela ni ha makkeda. Ai, ditone akapana mito Pak turakku naroi. Ya. Dan inilah seninya hidup, indahnya hidup karena ada yang namanya mati. Ya. Aja je Pak tano ko irampe amatengnge, ya. Tania aja ya tu teku mati itu. Tania cilaka teku mati, ya. Aga kelanjutan hidup. Bahagian dari hidup. Mati itu bahagian dari yang hidup. Mati itu kebutuhan. Yasengnge kebutuhan, de nawedding de. Onro kanja'na itu tadanna agamata, malengngi prospek hidup, sarekkuammengngi rileks ki hidup. Wah, iya ku tarangkangi Pak nikmat-nikmatna tu Puang Allah Taala nalengngi na de je narulle bilang. Apalagi ko memang mo ayana makkeda, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Iyaro melo tu tapadecengi makkeda, "Wa ma bikum bi ni'matin faminallah." Iyaro nikmatna Puang Allah Taala yinrengngi makkeda ega, de narulle bilang. Ayat niro de nawedding salah. Pada la tuhsuha, de nirulle bilang sebab de metto je gaga gatta ni, gaga gatta. Mappammula ki okoro rahimna tomatoa malebbita, indo'ta, ambo'ta rancang, Puang Allah Ta'ala rancangi ko ri laleng tutu. Na iya ko ibandingkangi secara akal, ko tisengngi tau itampu. De je gaga laleng-laleng te tu ko ri laleng. Magi nengka juku, magi nengka buku, magi nengka kaddaro ulu, magi nengka mata, magi nengka doccili, inge, sumpa, perru. Yako iyaro isaliweng mia, iyaro perru e nalanro Puang Allah Ta'ala leko-leko. Maka tu kanja idi perru ta tau lino e. De namo na de gaga anre itu nasala perru e, tama maneng ko idi tau lino itu, Pak. De napada sapingi makkeda seribuan anre. Iya di, siampuleng ni manre lasse. Siampuleng ni manre rambutan. Kanja'ni ro jalengko-jalengko'na perru te laleng, gattu-gattunna ro jantutta, Pak, paru-parutta ro, iya tabe. Siagani tana le ipake ro gagero. Iya. Na iya tu jantungnge maddumba ladde i, lasa to. Lamba-lamba iyaro nunna, de naseimbang iyaro ni, lasa to. Jadi itu sengnge atuo-tuongnge nyameng je bawang iya seddu rasa-rasa nyameng bae. Engka sussa, tapi onrong lino makkui maje to masussa memang pa tu. Iya. To makkareso memang pa, turung memang pa puse e. Iya. Pak, okko pi suruga tu matu, nappa ki manyameng-nyameng tongeng, Pak, dena. Iya. Iya ko suruga, namo manre loka tau sittanre olina, nabbea lo munri, tali melo mopi. Iya. Tali melo mopi. Begitu ke rangsanganna iyaro agamata idi manessana makkeda apa tiro madeceng, lalengnge lo lagi kibburu e, napodangngi Puang Allah Ta'ala, okko kibburu e, okko padang mahsyar dan seterusnya, cappa-cappa'na iyaro meki ipatama ko siddi onrong. Pole kegi je nengka werekkada makkoro, pole ko kitta e, pole ko Al-Qur'angnge. Tabe gare cedde, taulangi cedde anu tapikirata lokko Ramadan. Pole kegi je ro parenta mappuasa, magi ro yasengnge mappuasa, balessoni Allah parenta ye. Hari Raya Idul Fitri kita lewati, masih suasana Lebaran, engka mopa to lo massiara-siara ko bolana murena sijinna. Ayat tomi itu. Jadi itu kedudukanna ayat lo seri monri, tapappada-pada ro engka ko bola, oke ro lino. Yola tu yasengnge Ramadan, Pak, yola. Tania cerita ero yasengnge makkeda de to manre. Tania cerita ero makkeda de to minung. Engka ga pale yaseng de to maliwasa ko de to manre, engka ga pale yaseng de to madekka ko de to minung. Suleng, suleng, suleng yola. De nale akkalenna bangsa bara ero de, we. Engka biasa to maccurita pole Korea majjama makkeda. Jaji de monre tu, aga ji yaseng Ramadan, maneng kaga mau makkoro, nasa, we, iyani Ramadan ni uleng malebbi. De to manre, de to minung, mulle toha. Mabballe mi je kapang ade. Siaga tana makkoro siminggu dua minggu, de suleng. Naiya idi naseng ta 2 jam mi de to minung alkohol, de nerulle kedo-kedo. De nerulle majjama. Ternyata iya Ramadan ni, tania persoalan anre, tania persoalan inung, tapi persoalan teppe. Teppe je mewa tu, Pak, teppe iya ko tama teppe, Masya Allah, luar biasa. Iyana iya nikmat teppe ewe, nikmat kaminang pokok pole ri sininna nikmat e, napinrengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Menjadi penentu. Na iya teppe iye, de na sembarang tau yaleng tabe tata garis bawahi lalo ko tujunna cedde iye. Maka de, iro pale iya napaddakkarengnga Puang Allah Ta'ala teppe. Termasuk lo na iya Allah lisuang lo masigi ewe. Barakka ro pale nalengnga. Pai teppai jama sholat subuh sama hat bendingeng ke balu, de na sese to sugi. Nappa le tampu appona, nalle memeng ni anu, teppe. Isenna jaji teppe pasaleppang teppe. Iya teppe, Pak, de ni warisi tu. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha'u, wa huwa a'lamu bil muhtadin. Iya teguranna Puang Allah Ta'ala paling malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna tali naddarika-rika kasi umurina. Iya amure cicemmoki bawang makkeda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amurena Nabitta. Aga pale yaseng macai amure pada roni nambo ero. Esso wenni kasi batena perjuangkan ale malebbi. Ampe tu Nabitta je dega to matteru-teruri wettunna okko Makkah saat-saat sulit kehidupan Islam. Nasaba engka amurena, amurena nita tauwe. Itu ko engka amureta, ibarat makkeda ki pangka yarega malong agagana natangari tauwe. Aja mani ro anurina tu Pak anu. Aja mucoba-cobai. Penyo-penyo ku tu amurina iyaro anu. De nanu, meloni mate amurina Nabitta. Tabe, Pak, di lo ulangi cedde okoro risalana tentang perjalanan hidayah ini supaya Melo ijello-jello ale makkeda, sukku tagi-tagi je ro pole Puang Allah Ta'ala, napadicengika iya selama iya esso wenni aruweng, tapi maderri mopa mangalu, maderri mopa maddareke, maderri mopa marasa kurang, maderri mopa mannanna. Salaka lo pare, lo nanna lakkekku. Weh, cak, masih lebba je lakkekku, tappa manenna ka aku dapureng, umpamanya, sesa. Ina nakkoro ko mai, ko mai rumah kabela. Oh, aku mettu ji tu makkunrai, Pak, melo. Tapi hati-hati ki di aroni, Pak, engka tu pesanna Nabitta, "Khairukum li ahli, khairukum li ahli, wa ana khairul li ahlihi." Namopi ko sumpe'na makkunrai, Pak, tapojiwi. Mopi ko sussana makkunrai, appidecengi. Pasapole Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya. Sikanja-kanja'na tau mappideceng okko ahlinna, dega caui ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naiya Nabitta ke-11wi nikah. Setiap genna i lima, nacerai kata siddi, eppa makkunrai nahadapi, maka taseddi ko eppa makkunrai. Tabayangkanni di indo anakta ko boleh ciddi teppe'mi. Iya. Ciddi teppe'mi tapi addareke-rekeki nataro bici-bici paeganna. Nah, wa ana khairul, iya kaminang madeceng. Itu ko Departemen Agama naperpanjang siro yasengnge pernikahan masa muda. Nasaba nalisui metui depak, iyaro tau melo massarang. Ilo kasi, iya mana ro akibatna makkeda makurang bimbingangngi appedeceng, wedding mopa je padecengi, wedding mopa je padecengi, tappa nalani cara-carana natottongi lisu lao ko bolana ando'na. De ulle, de ulle, de ulle. Dan ini adalah bagian perjalanan kita umat Islam, bahwa memperbaiki keluarga itu adalah berkewajiban kita sebagai seorang pemimpinnya. Biasa ro gurutta, ku mappura mappakawing, makkeda, "Ini surat nikahmu jangan sampai engkau bawa ke pengadilan agama." Maksudna ro, leipaseng memeng ni ku botting parue, aja maccapa-capa je okko tu macigo, aja namutiwi ye surat keterangan pernikahan lao ke Departemen Agama untuk massarang ye. Jamaah salat subuh yang sama hadir. Iyaro nikmat itu nalengngi Puang Allah Ta'ala, nasaba taroni bacangngi ayat kapere, taccedde-cedde. Iyatu tau kapere e, ko tuwoi tauwe na degaga petunjuk yalengngi, "Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba." Iya to mabbokoe atinna, deni bimbing atinna pole tabe, Pak, bimbingan pa iyahe. Rahmat pa de tulle ku idi mi. Aja takkada idi. Tau nite Nabi Muhammad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Jahal. Dini alengnga patirong. Nanita je ale malebbina Nabitta maka kanja ye, ampena maka kessing, taunna maka garetta, puse'na maka wangi. Dena bermegah-megahan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lo moto pasai jokka-jokka, dena sakral-sakralkan itu, Pak. Itu di bahaya tau linoe, maderring ka tau ikultuskan. Kan nacecca Nabitta, aja mo je, aja mo mutojo ko engka ka tama, biasa-biasa. Iyami bahasa lengetta iya suro ka iya. Iko tania ko nabi, iya. Biasa-biasa mi, sederhana sekali kehidupannya Rasulullah sallam. Kejujurannya, akhlaknya, digelar Al-Amin, Rasulullah sallam, dermawannya, ye, malabu tu ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ye. Biasa engka tau mammusu pole makkeda, "Egi je pele atawaku, anu, mattuntu kasi ko Nabitta," makkeda, "Egi je pele atawaku, na pole mutokka mammusu." Makkeda Nabitta, "Engka re anu bembe mala siperes bulu." Lawana niaro. Asabbarakenna Nabitta marepe tengkelinga makkeda, "Le patadangi irung unta." Suju kasi Nabitta, pole toni ero tau de mappanolo patunjuk. Iye di de tona koro kada atta. Amurena Nabitta bela, iye, iyanaro na doa wasema makkeda, "De mulle malengngi patunjuk tau ahbabta, tau maladde mupoji." Pak, betul-betul itu amurena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perjuangannya, dan dia Bani Quraisy, arung, appang arung matase. Tu bene, alena Bani Hashim, Nabitta narekengngi. Kemudian, deni aleng apa tiro pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ko dappi naya makkeda, "Innallaha yahdi man yasha'u." Yakoro parellu le padecengi laju pangkalangngero. Sesungguhnya dialah Allah memberi petunjuk orang yang dikehendaki. Berarti kita ini orang yang dipilih oleh Allah, hidup sukses di dunia dan nanti juga di akhirat kita dipersiapkan kehidupan yang lebih baik daripada sekarang. Wa huwa a'lamu, alena Puang Allah Ta'ala lebih missengngi tau lolongengngi apa tiroang. Hakna Puang Allah Ta'ala. Tania hakna Pak Ustad, tania hakna Pak Kiai, tania hakna Nabi, itu Nabi penyampai risalah tok saja, sampai di situ batasnya. Dia tidak bisa memberi hidayah, tidak bisa memberi petunjuk. Tabe, kita iri di aleta, kenroki monro, ko Rappeng. Siagani ettana pallawangenna Nabi Muhammad Rasul sallam sibawa idi, 1445 taung Hijriah. Belana Rappeng, Mekah sibawa Madinah. Tanniaki keturunan bangsawan Nabi, tapi nabimbingi atitta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu waramparatta, maccumi itu waramparangnge. Muji tu de namateppe te engka to waramparanna. Mu de namateppe te engka matoa tutuanna, engka bolana, engka galunna, engka dare'na. Bahkan sugi pije na idi, mega pi agaganna, ya. Tapi ku de ni ele tau apa tu patunjuk, Pak, aja tataja deceng, de gaga deceng ko tu sikali cemmo. Engka lalo yaseng benena Nabi Nuh alaihissalam, benena, bene Nabi topi. Yapa tu umurena, Nabi ta umurena, yapa benena engka pale cekka cawe-cawe, de nasempa lolongeng apa tu rong jamaah. Yang menjadikan kita tenang berkah keimanan kita ini. Ya. Maccumi tu waramparang mabbarakka. Iya tu mateppe e, ya dampeng dosana. Pada di riwayat ubaca makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum." Naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu ayat tali sideppe ketakwaangnge amanu. Pada dini ro buah-buahna yasengnge mappuasa, makkeda, itu to mappuasa amanu dasarna. De nakkeda, "Ya ayuhan nasu kutiba alaikumus siyam." De nulle tau iya ko tannia teppa bawa yasengnge puasa, de nulle namupe ko loppona, iya. Mappella-pella, iya. So, iya metto miro teppa berjuang untuk melawan segala bentuk larangan-larangan puasa dan perintah-perintah. Maka hukum perintah dari Allah, apa itu larangan atau perintah, selalu berasaskan amanu. Nasaba de nulle pigau parenta polewe tau ri Puang Allah Ta'ala, ko de nakkatenni jolo teppe'e. Naiya teppe'e appunnanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya idi alhamdulillah napatepperiki Puang Allah Ta'ala, beneta to mateppe, anakta alhamdulillah to mateppe, engka matu accino-cinongetta, engka bolata, engka dalle kendaraan minimal motoro, sepeda, engka dalle oto, to madisi-disi, sehat-sehat. Iyanaro yaseng nikmat hidup, atuo-tuo kaminang makanja. Ampe itu to mateppe, santai mi tu, santai mi. Aga mi talina taja, pakkupi mate ye. Magi ko mate, massennang-sennang. Iya ko lino maderri mopi masussa-sussa. Pak mega ladde tu persoalanna lino tu. Sussa wedding jaji pole ku idi, wedding jaji pole ku beneta, pole waramparatta, pole ri wija-wijatta. Anro masumpe lino. Jadi selalu rindu hari depan. Mana masuk hari depan? Hari akhirat. Iyaro puasa aga nabentukki mancaji tau takwa. Bayangkan itu seng ibadah puasa jamaah salat subuh yang sama hadir. Kita ini mengarungi kehidupan sesudah Ramadan dengan predikat Idul Fitri. Id artinya kembali, fitri suci. Kita dilatih lapar, kita dilatih jujur, jujur ladde tette Pak, ko mappuasa itu jujur ya. Ampe itu Ramadan, de nacica mi sikama lino, tali melo lisu. Iyaro tau depa najujur, suri mappuasa. Iyana pura mappuasa tau itu, Pak, jujur tu. Ya. Aja takkeda nala agagatta, anu haram melo nala, de memang na melo na pura mappuasa. Sedangkan anu halala e wettunna Ramadan, nanrena, inungenna, liwasenna, dekkana, narasakang. Nah, rumusna yaseng liwaseng, ko tu manre massoki. Anunna de nanre, engka mui. Ero na nanre purai sesa manre subuh. Setengahna 11 wae, bempi je, magalingking ero wettanna. Dan itu adalah semua bentuk wujud pengabdian kita kepada Allah, cintanya Allah kepada kita. Jujur, disiplin, de nawedding buka setengahna enneng. Tapi anna topi ha. Sabbaraki, tuluski, ikhlaski, ya. Redaki, sulo berjalan ya rugagai, Pak. Dan bukan perwakilan rumah. Ya ko lima tau ko tu bola, lima tau tau manu. Kada iko idi na cedde mbo jolo limangesso, inappa idi sindo limangesso. De nakoro agamata. Begitu tuntutan kepribadian, bagaimana orang terbentuk seorang yang bertakwa. Magi ro takwa sininna tu parenta larangengnge, ko larangeng cappa'na isalai takwa to cappa'na. Ya ko parenta pigau takwa to cappa'na, salah satu di antaranya puasa. Juga kurban begitu. Innallaha, sesungguhnya Allah tidak, ya, di surah ke-22 itu, sesungguhnya Allah itu tidak butuh darah, tidak butuh daging juga. Melainkan dia mau melihat ketakwaannya orang. Melo ini itu Puang Allah Ta'ala makkeda, kenro gangka'na iye yale dalle ko Puang Allah Ta'ala, nulle moga makkarobae matu. Anu si, karoba si matu ko insyaallah, ya. Ko akkalenna te mena pake tu de nulle makkarobae, Pak. Iyaro narekeng ellinna dagingnge. Ko to melli daging, makkarobaki 2,5 juta. 20 to kilo. Yako makkarobai tauwe, asirami kilo iyatu tawata, mo iyatu talettui tauwe 6 kilo, 2 mi kilo tawata, 3 kilo tawata. Lari pikiranna de aje, nasiangka die ko makku, iyanaro yaseng kurban. Makkaroba tauwe. Jamaah salat subuh yang sama hadir. Iyaro siaga eganna akkasiwiangan nalengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengkap, komplit, yang tidak bertentangan dengan pikirannya manusia, nalurinya, keadaannya, dan tidak bisa lakukan. Pak, itu nikmat makaega jamaah salat subuh yang sama hadir, siddi bawang taruhanna. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Iya tujuatta tuwo ko linona Puang Allah Ta'ala yang serba lengkap ini, degaga katana Puang Allah Ta'ala, iya nabamu sompa. Ampai itu ku surah Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," itu kepemilikan seorang hamba sekaligus juga kepemilikan Allah. Dua tu idi yakkatenni siakkamasseko Puang Allah Ta'ala ko surah Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka." Okko itu monro puncakna akkasiwiangnge jamaah salat subuh sama. Okkoki, Pak, iya tau itu mega de nokko Puang Allah Ta'ala massompa. Assompangi itu kongka yonri maddennuang polena dalle'e saliwenna Puang Allah Ta'ala. Iya cedde melo ti pattengnga-tengnga cedde iyaro kerusakan keyakinan, Pak. Tali maderri sanremui nasedde okko bukka je puakku. Magi ero na wallimu nengka je mparakai koro boco-boco ridi yolo, lengka-lengka mana koro selara lepisna aganna, sandala japanna aganna ko mai. Anak wallikku naseng, iyanatu tali wonroi maddarari bare masempo-sempo dalle, salah itu. Iyaro tujuanna ro perjalanan kehidupan agama iye. Laisalai maneng iyaro bentuk-bentuk. Iya je persoalanna ko aga silulu i koro cedde keyakinanna te makkeda de okko mukka je puangnge. Maje nengka le paruru maneng agaga lo galungnge makkoro, open cup engkani aju, engkani pamuttu, engkani bembe e bora-bora to. Jadi, tumillo mappanre galung. Hati-hati ki koro tujunna. Melo dampeng apa? Iyako jamaahna je tu Al Ansor, matteru purani. Iulang-ulangi mi ro gageng kamma mopa tokko mi ro saliweng pigau e, ditto suru ya je paja, lau pau tomi ha. Iya ko tiapi aja na jolo na paja, melopi. Melopi. Pak, iya di ustaz te de tu ga kasi cedde-cedde maka dibenci-benci tena ipo aga de. Pak, iya tu lasata tu di ustaz e tali nakennata sasaran. Iya si nasinggung. Nissa toja kadang kana walikku ro Pak Ustaz ya si. De la wisseng itu, na de je tu mabbali bola. Tau mabela je pole kue. Tapi kongka tu tabolai, idi tu natuju, idi tu. Aja na tamacai, Pak. Nissa si tau itu tu. Aja na tale si jale tamakko-makko moki. Tania kamani ba makkeda ipatalinga apa tiroang. Pak, itu tangi tau musyrik. Makkeda ti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bettuanna ada tau tojo to sempajanna. Engka to kefiat-kefiat khusus. Bahkan mappasawa kongka meno lawi. Anu je lucu-lucu ro gage, Pak. Jolo naso pasawa anak wali, nakatanini bocokna kurusunna apa. Iya ko purani mangujung katoni oto tali mappipi-pipi. Nak wali melorong mo gaje lo Sengkang e, meka jo lo Sengkang je e. Magi je. Iya matu alena mato pakkedo-kedo ro sunna bocok e makkeda. Eh, kedo-kedo ni nelorang nak. Pak, la haula wala quwata illa billah. De je ga dayani tu, Pak, anu makkero de ga kemampuanna kasi. Manu tomi ya, tasselle tomi ro keyakinanna neneta riolo kuedi. Iyanaro mawatang lega. Iyanaro gunata tali melo mappalettu ceramah. Oh iya di ustaz itu, Pak, nappa kena telepon itu tasselenna. Dua la saloppo te di ustaz e. Iyaki singgungi tauwe. Naiya tau icaramai itu, Pak, malo masakka, Pak, dissengenna itu, sange tau icaramai, Pak. Aga ega ustaz newa interaktif. Iya. Maddupa-dupa tau pole ko Al Ansor iya mega ladde ustaz ta pole. Yang kedua, engka to anu, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayat si ayat. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, tangkalingai. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Sininna to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, ayat teppe' siro. Aja tapaui ko de tisseng pigau'i. Kabura maqtan indallah, surah Saf ayat 2. Kabura maqtan indallah an taquluna ma la taf'alun. Nacecca ladde Puang Allah Ta'ala, nagelli ladde Puang Allah Ta'ala, macai ladde Puang Allah Ta'ala, lao ri sesena tau macceppaui, de nisseng pigau'i. Niga iyaro? Pak Ustaz. Iya na reke kasi le jemmu ko raya ero. Iya. Pak, itu seng je maccarama, Pak, malemma mi. Iya. Magampang mi itu seng maccarama. Itu manenna makkoe, itu maccarama na tu senna. Tapi jamanna ji itu cara mai maka watang. Iya. Aya ero, Pak, ero dondoro ki di ko aya kabura maktan inda nacecca. Tania tau linoe pacecca. Coba iya moro tau caramai pacecca. To makkeda, de to to mitta ladde mana monro ku riase mimbar tojo. Iya ko tonnono matu to majjama-jama. Ya lala siatinna. Ah, na makanja mo naseng Pak Ustaz sonai. Makanja naseng. Tapi ku Puang Allah Taala pacecca kenro ki melo maddakka. Na linona Puang Allah Taala yonri. Loki Palu, linona to Puang Allah Taala. Loki kumero de gaga sawaji. Nah, okkuro persoalanna di ustaz e, iya. Mabela topa bolata. Idi topa lowi tauwe. Tauwe tudangi matinro-tinro, tudang manyameng-nyamana maringkalinga. Itu pa ni calla matu, Pak, tania to alena maccarama. Napigau'i pale, de napigau'i alena mani. Hakna iya tu. Idi ustaz e, tottojo topa. Manenna topi. Icalla topi ko Puang Allah Taala ko sala-salai. Nacacca topi ummae. Pak, deje pa sangadini macai ladde tau yetu ko iyani anunna makkeda, aja na je mulo mappanre galung, aja na lengi penganro lompo na rijanrappeng, lengi penganro lompo na kuro. Alena meto bage-bage Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappanre lompo ki je naseng Pak Ustaz e, mappanre galung, yetu galungi Pak, ko to mappanre galung, wirinna i lautan na i wattang. Engkani koro beppero le anu, jompo-jompo, lana-lana, suwella, konde-konde. Makko tu napake te mappanre galung. Tapi biasa koro tellungesso lalo ka bali galukku, engka miji aga de. Ai, nulle naceccani galungnge, beppa makkinge, nulle beppa modere na melo nanre bangsana reki bangke to, bangsana tahu isi, bangsana pisang mole. Pak, talingka miro aga de nakedo. Makkoro keadaanna tauwe tu, Pak, narekko de napaham. Ampe itu paham, pappahangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iya ko le timbang itu gage matana itimbanganna itu kalimat la ilaha illallah, nalino lolo lise. Siaga kira-kira tanana iya tanae majjuta-juta hektar we. Matana, maksudnya kalimat berilah itu jauh lebih hebat. Engka tunna sempajang tapi jauh. Maka dia Nabi Muhammad sallam, "Rakaatani qablal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Di antara keutamaannya seluruh salat, tidak ada salat sunat yang disebut sebelum duhur, sesudah duhur, sesudah asar, kecuali salat sebelum subuh lebih utama dunia, lebih utama dua rakaat itu salat subuh tadi daripada dunia ini beserta isinya. Ya, waktu anu na kapang ero, Pak, istirahat nih. Ya. Jazakallah khair, terima kasih banyak kesempatan yang terbaik. Mudah-mudahan insya Allah umur yang Allah berikan kepada kita, kita tutup dengan husnul khotimah. Angillau ki ko Puang Allah Ta'ala, jadi atai tu to mengillau. Illau pa yempa je tu agamae, ya illau pa ye tu adecengnge. Allahumma inna nas'aluka husnul khotimah wa na'udzubika min su'il khotimah wakhtim lana bil khairat. Ya Allah, talinga kasi cappa umuru madeceng, puraka massempajang mumate, puraki battau to mate, mazikriki na to mate, mangaji-ngajiki to rebba to mate, wa na'udzubika min su'il khotimah, millau alinrunga ridi paccappa umuru majae. Wakhtim lana bil khairat, tatutui kasiang ajalakku Puang umurukku ri lalenna mappigau ka anu madeceng. Aga yaseng kita berada dalam keadaan muslim, bertakwa kepada Allah, memelihara nilai-nilai Ramadan, mulai dari bulan Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram, Safar, dan perbanyak doa kita meminta semoga umur kita masih mendapatkan bulan Ramadan. Kesan-kesan Ramadan kita tidak bisa melupakannya. Ya. Denrulle tu, Pak, bahasakan ero seng Ramadan, Pak. Begitu indahnya Ramadan. Ada buka puasa, ada makan sahur, ada salat malam, ada salat tarwih. Indahnya kebersamaan berbuka. Tidak ada yang menandakan bahwa saya ini kepala desa, saya buka jam 4. Sama-sama kita duduk bersama membaca basmalah untuk berbuka. Begitu indahnya kebersamaan dalam bulan Ramadan. Tidak ada malam Lailatul Qadri di bulan-bulan yang lain kecuali pada bulan Ramadan. Barakallah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.